Canelo Álvarez pelea como niña y noquea a puro borracho. Estas fueron las palabras del histórico campeón y orgullo de Tijuana Antonio Margarito. Y es que el Tornado de Tijuana no quiso quedarse callado previo a la última pelea que tendrá Canelo Álvarez, diciendo que Canelo Álvarez ya va de salida y que en toda su carrera ha peleado con puro borracho. Y es que en una entrevista comentó lo siguiente: Canelo jamás va a superar al gran campeón mexicano Julio César Chávez. Y es que el Tornado de Tijuana aseguró que Canelo Álvarez ha agarrado a puro boxeador borracho y a un Triple G ya lo agarró muy viejo. Muchas gracias por ver este video y no olvides suscribirte. Esto es Recuerdos del Boxeo.